Bapa, man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda tentuna salam kekelengen i bas Tuhan man bandu kam kerina. I bas situasi ras kecibal kegeluhenta, jangan lupa bersyukur kepada Tuhan, sebab kai pe si terjadi i bas geluhta, Tuhan selalu peduli dan ada buat kita. E maka ula kita si tading-tading, ikut kita melaksanaken perpulungen jabu-jabu, lako banci nambahi semangat, nambahi sukacita i bas kita nggeluh ras Dibata. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami, i ja pe kam ringan si tetap setia bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Mejuah-juah ras Dibata tetap si nemani kam, pasu-pasu Tuhan kesehatenndu, pasu-pasu Tuhan pendahinndu, pasu-pasu Tuhan jabuta kerina. Amin. E maka i bas minggu enda, gegeh si ibereken Dibata jadi gegehta i bas kita nehken bage pe ngorati ras ndalanken katana. Radu ras kita ngataken bujur ras tetap kita mindo gegeh man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap rikutken kekelengenndu si nemani kami, Tuhan. Bahan maka kata si menjadi palas renungen i bas perpulungen jabu-jabu minggu enda ngajari kami, menyemangati kami, ningetken kami, ras naruhken kami kerina anak-anakndu, gelah reh payona kami ncibalken diri kami adep-adepenndu. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami. Amin. Mari sioge kata Dibata si menjadi renungen bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda erpalasken kitab Kuan-kuanen pasal 12, ayat 18 seh ku bas ayat 25. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Ranan si la erpepah banci ngelukai ukur kalak desken pedang. Tapi kepentaren desken tambar si mpepalemken. Ranan la tuhu kentisik ngenca umurna, tapi kata tuhu tahan rasa lalap. Kalak si ersura-sura jahat, itipuna kap dirina jine, tapi kalak si mehuli sura-surana jumpa keriahen. Kalak bujur la jumpa cilaka, tapi kalak jahat lalap lit i bas kesusahen. La ngena ate Tuhan man kalak perguak, tapi ngena ateNa man kalak si ngkunduli cakapna. Kalak si beluh rukur la ncidah-cidahken kebeluhenna, tapi si lenge ermomo ia kerna kemotunna. Kejingkaten erbahanca kalak ndatken kuasa, tapi kemalasen erbahanca kalak jadi suruh-suruhen. Aru ate erbahanca keriahen lesap, tapi ranan mehuli erbahanca ate malem. Kerina kam kekelengen kami, salam sehat. Salam yang paling tangguh di dalam Tuhan nemani kita kerina. I bas kita ngaloken ras pe ngerenungken kata enda, tema si ipeseh man banta kepentaren desken tambar. Kerina manusia nggeluh i bas doni enda. Kita tentuna butuh sehat, baik secara jasmani dan rohani. Kesehatan si idatken kita e, tentuna la hanya kita ketika kita berobat mendapatkan perawatan medis si erbahanca kita sehat. Tapi dukungen kesehatan si banci mereken gegeh kesehatan, keriahen ukur bage pe kemalemen ate man daging kulanta enda, rehna i bas kepentaren nari salah sada pendukung tambar si erbahanca malem ateta. E maka i bas kita nggeluh i bas kepentaren, melala bahkan kerina jelma mesikel pentar. Enda sifat ras pe keinginan secara umum. Seh makana kita kerina sebagai anak-anak Tuhan, sebagai manusia, labo kita pernah merhat motu. Bahkan ikataken kalak pe kita motu, lo min meriah ukurta. Tapi i bas si e, kita kerina anak-anak Dibata, keleng kal ate Dibata kita. IpersingetIna, iajukNa kal kita kerina gelah nggeluh kita i bas kepentaren, gelah kepentaren si rehna i bas Dibata nari engkawali kegeluhenta. E maka erti kepentaren e, Tentu sipahami enda, ini adalah sebuah hikmat ataupun kebijaksanaan Tuhan. E maka i bas kita ndatken kepentaren, kita cerdas secara intelektual, cerdas secara akal ras sehat, cerdas secara emosional, cerdas ka kita i bas keterampilan, ras pe pengalaman ras si debanna, kerina enda sitempatken kepentaren e, bahwa ini kita terima dari Tuhan, ras sipakeken menurut uga sura-sura Tuhan sipakeken, ras kepentarenta enda ngasup mpermuliaken Dibata. Jadi kerina enda tentu sigejapken sada hal yang penting kita capai dan kita laksanaken. Gelah kata Dibata si persingeti man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta enda, ngasup kita kerina sebagai anak-anak Tuhan, hidup dalam kepentaren e, gelah banci enda nambari pusuhta, nambari pusuh ras kegeluhen kita sebagai manusia. Mari tole kita erlajar arah kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Secara umum, kita melihat pasal 12 enda. Enda merupaken pengajaren Salomo kerna kepentaren. Jadi, sinen kari poin-poinna i jenda, uga pengajaren enda si erbanca ngasup kita ertimbang janah sidalanken i bas kegeluhenta. Kai si iajarken Salomo tentang kepentaren e? E me kap alu nuriken perbandingen dua biak si bertolak belakang kal. Contohna, adi turikenna je kalak bujur, uga ka kegeluhenna, janah uga ka kalak jahat, janah uga ka enda kegeluhenna. Turikenna ka uga kalak pentar dingen uga kalak bodoh. Turikenna ka uga kalak mekisat dingen uga kalak tutus. Ras kai konsekuensina i bas kecibal kegeluhen si bertolak belakang si itawarkenna erpalasken bahan perpulungen jabu-jabuta. Selanjutna si idah i jenda. I bas pengajaren si ituriken Salomo enda, enda me icidahkenna beberapa karakter yang berbeda ras pe ulih si berbeda. Adi sibandingken i bas kitab Galati pasal 6 ayat 7, tentuna iingetken man banta, berarti kai pe si ilakoken lit ulihna i bas perbahanenta. Kai suanndu eng peranindu. Labo mungkin suanndu belo peranindu semangka. Tentu tidak seperti itu. Adi suanndu lateng, adi suanndu racun, tentu ulih racun e sialoken ulihna, bage-bagem kira-kira. E maka, i bas ayat 18 sampai dengan ayat 25, si menjadi bahan PJJ-nta enda, Salomo nuriken hal-hal yang sangat praktis sekali, si sangat penting sipergermetken ras siperhatiken, gelah kita kerina i bas ngaloken kata enda semakin pentar, semakin berhikmat di dalam Tuhan. Enda menjadi luahta mulih kekelengen kami. Enda menjadi luahta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. E maka sinen enda mulai dari ayat 18 sampai dengan ayat 19 lebe. I jenda ituriken sada hal intina kal perlu kal kita njagai ranan. Menjaga ucapan itu penting. Sebab kata-kata si enggo belasken kita arah babahta enda, adi enggo ndarat bas babahta e, lanai kita empuna, enggo kalak si deban. E maka adi kalak si deban enggo nggelem rananta e, enggo ate-atena nukang-nukangisa. Seh maka ulih ranan si la iukurken kita mpedaratsa arah babahta ndai, terkadang melukai, terkadang erbahanca turah masalah. E maka perlu kal kita njaga ranan. Bagi ikataken Salomo i jenda emkapen lit dua bandingen. Uga ranan si la erpepah. Ranan si la erpepah enda tentuna ngelukai pusuh kalak. Misalna, kita memfitnah, kita gampang menyalahkan orang lain, kita gampang menghakimi orang lain. Enda tentuna kerina membawa dampak perukuren, erbahanca gulut ukur kalak si ngaloken perbahanenta arah rananta ndai. E maka uga ka kegeluhen kalak si mereken ranan si mehuli. Ranan si mehuli enda desken tambar. Misalna, mehuli kita i bas ncibalken rananta. Pedah-pedah si payo si pedarat arah rananta. Ajar si mehuli si peseh arah perbahanenta. Motivasi kita berikan kepada orang lain. Tentuna enda maba kemalemen ate man kalak si ngalokenca. E maka enda penting kal enda si inget ras si dalanken. Ayat 20 seh ku bas ayat 21. I jenda pe kita ibabai ertimbang kerna sura-sura ras perbahanen-perbahanen si ipeseh kita. Adi nina i jenda erbahan si jahat, tentuna segala sesuatunya apapun yang kita lakukan sumberna i bas ukur si jahat nari. Labo mungkin kita ngelakoken perbahanen si jahat tanpa didasari dengan perukuren si jahat i bas ukurta. Ukur enda enggo menguasai seluruh pikirenta, matata, babahta, cupingta, seh maka si komandoi arah perbahanenta. E maka ulih perbahanen kalak jahat nina i jenda, tentu jelas sekali ikatakenna, la banci lang ulih perbahanen kalak jahat e cilaka man si ngelakokenca. E maka perlu kita ertimbang. Jangan gampang terpengaruh. Jangan gampang terprovokasi. Arah kita ncibalken ranan ras sura-sura si jahat akan membawa malapetaka man si ngelakokenca. E maka perlu kal kita hati-hati. Ula mis kita enda naik darah, emosi, lupa kita diri kita, siapa kita. E maka perlu kal kepentaren e engkawali kita. E maka tole sinen ayat 22 pe i je jelas ikataken. I bas ayat 22 si menjadi perikopta enda, la kal ngena ate Dibata kalak perguak. Tapi si ngena ate Dibata emkapen kalak si ngkunduli rananna. Perlu kal kita enda bertanggung jawab terhadap apa yang kita ucapkan. Gelah ula kita asbun, asal bunyi, sia-sia luas rananta e, tapi kita tidak sanggup berkomitmen untuk nduduki ntah pe komitmen terhadap apa yang kita ucapkan. Adi ngerana saja ise gia me beluh. Tapi ingat, apa yang dikeluarkan oleh mulut kita, kita sendiri jadi pelaku terhadap apa yang kita ucapkan. Sikunduli rananta. E maka ayat 23 pe ikatakenna i jenda, kalak si beluh rukur e labo icidah-cidahkenna bana kalak si beluh. Tapi adi kalak lenge nina, ermomo, gap-gapen, luam katawari paksa pe. Kalak si beluh rukur teridah wibawa kinibeluhenna e arah cara ras perbuatenna, ncibalken ranan arah ia ndahikenca. Bage ka pe ayat 24, kejingkaten erbahanca kalak ndatken kuasa. Jadi kuasa itu bisa kita peroleh dari kinerja kita yang terarah, teratur, dan memiliki prinsip yang tepat, ras banci kita sendiri menjalankan prinsip yang baik dalam kehidupenta. E maka adi kalak si malas, erbahanca kalak jadi suruh-suruhen ngenca, menempatkan kita memiliki satu power ataupun kuasa, ras pe erbahanca kita tetap jadi suruh-suruhen, tergantung uga kita ncibalken karakter yang baik di dalam hidup kita. Bage ka pe i bas ayat 25, aru ate erbahanca keriahen lesap. Adi kita ateta ndatken keriahen, harus kepeken kearun ateta kita singkirkan dalam hidup kita. Labo banci sicapai keriahen ukur e siwujudken i bas kegeluhenta adi gedang-gedang wari aru ateta. Bage ka pe ikataken, tapi ranan si mehuli erbahanca ateta malem. Ateta malem e la terjeng uga kita mencapai masa depan yang cemerlang dan hebat, tapi ditentuken dengan ranan si mehuli, si ipeturah, si ibereken kita. La terjeng man banta ngenca mehuli, la terjeng man anak jabuta, tapi man kalak si deban. Endam ibabai kita arah kata enda, e maka kekelengen kami. Arah kata Dibata si menjadi renungen i bas perpulungen jabu-jabuta, marilah kita kerina katawari paksa pe berhikmat, ndatken kepentaren kita, cari hikmat itu, si rehna i bas ulu kepentaren, e me Dibata. gelah i bas ncibalken rananta, perukurenta, pendahinta, ras kerina kegeluhenta, harus lalap si cidahken si mehuli man jelma si nterem, gelah banci i bas kecibalta i ja pe kita ringan, ranan perbahanen si ibereken kita jadi tambar ras maba keriahen bage pe tambar man kalak si deban. Seh maka kata enda erbahanca kita kerina tetap belajar untuk mencapai kepentaren e, ras tetap silakoken kepentaren e gelah jadi biak bahken orat nggeluh man banta kerina. Sebab kepentaren yang kita miliki yang berasal dari Tuhan, berarti kita ikut mewujudkan ras ncidahken ermulia Dibata i bas kita ncibalken dirita, rananta, perbahanenta, ras geluhta i bas doni enda. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta lit dua si menjadi diskusinta. Iogeken kami, si pemena, uga nge ndia si bahan carana gelah kepentaren e jadi sikerajangenta ras anak jabuta. Mari gapai, cari, perjuangken kepentaren e. Alu usahata ngerembakken dirita man Tuhan, nggit kita ibabai iajari arah Kata Dibata, gelah kepentaren si rehna i bas Dibata nari menjadi milik kita. Bahkan kepentaren si idatken kita i bas doni enda, si idatken kita kepentaren kecerdasan secara intelektual, si idat kita i bas pendidikan formal ataupun non formal, kerina enda tetap dibarengi dengan takut akan Tuhan, gelah seimbang i bas kita makekenca, gelah banci siterapken i bas dirita, termasuk ras anak jabuta. Nomor dua, enggo nge kita jadi tambar man seisi jabuta, man sangkep geluhta ras man gereja, turiken alasenna. Tentuna adi ikataken kita jadi tambar, emkapen i bas makeken kepentarenta. I bas makeken kepentarenta man anak jabuta, sangkep nggeluhta bage pe gereja. Apakah kita enggo jadi tambar rikutken kepentaren si lit bas kita? Adi sijawab enggo, alasenna kai? Tentu erkiteken sipakeken kepentaren si rehna i bas Dibata nari guna jadi tambar man anak jabu, sekelewetta, bage ka pe i bas gereja Tuhan. Adi langa, kai alasenna? Erkite-kiteken kita langa sipakeken kepentaren si rehna i bas Dibata nari, seh maka kita la ngasup jadi tambar i bas anak jabuta, sangkep geluhta, bage pe i bas gereja. Tapi kai pe jawabenta, adi enggo, mari terus sitingkatken, mari terus sicidahken, sidalanken, gelah i bas kita enggo ncibalken dirita jadi tambar, kalak si deban pe jadi tambar arah perbahanenta. Adi langa, jangan tunggu, jangan tunda esok ataupun lusa. Hari ini, mari kita berubah, mari sipakeken kepentaren si rehna i bas Dibata e, gelah jadi tambar kal kita kerina anak-anak Tuhan. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tuhan Yesus memberkati. Bujur i bas keleng atendu si ngajari kami tetap, Tuhan. Katandu enggo isehken kami ras ialoken kami. Bekasndu masu-masu ras si mbereken gegeh man kami, gelah kesetian kami ndatken kepentaren si rehna i bas Kam nari ngasup kami ngaloken ras ngelakokenca. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.